I he he No! I he he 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 No, ma accanto no! Quanto No, il simpo, troffo No, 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 non deve dire, deve dire Aiuto, mi cheto, basta è stata attaccando no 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 mi arrendo mi arrendo mi arrendo ho vinto ho vinto io sono più nato basta quanti minuti sta non lo so si è scaldata un po ho vinto ho vinto